Кыысчаан дьиэтиттэн ойуурга тахсыбыт. Ойуурга мунан дьиэлиир суолун көрдүү сатаабыт да булбатах. Арай ойуурга турар кыракый дьиэҕэ кэлбит. Аан аһаҕас эбит. Аанын көрбүтэ дьиэҕэ ким да суох, кыыс иһирдьэ киирбит. Бу дьиэҕэ үс эһэ олорор эбит. Биирдэрэ аҕалара Михаил Иванович диэн ааттаах. Кини улахан, көп түүлээх. Биирдэстэрэ ийэ эһэ. Кини көрүҥүнэн кыра, Настасья Петровна диэн ааттаах. Үһүстэрэ кыракый эһэ оҕото Мишутка диэн ааттаах. Эһэлэр дьиэлэригэр суохтара ойуурга дьаарбайа барбыттар. Кыракый дьиэ икки хостоох, биирдэрэ аһыыр, иккистэрэ утуйар. Кыысчаан аһыыр хоско киирэн, остуолга убаҕас мииннээх үс чааскыны көрбүт. Бастакы саамай улахан чааскы Михайло Иванович киэнэ, иккис арыый кыра чааскы Настасья Петровна киэнэ, үһүс кыракый күөх чааскы Мишутка киэнэ. Чааскылар ахсыыларын аттыгар ньуоскалар сыталлар: улахан, орто уонна кыра. Кыысчаан саамай улахан ньуосканы ылан саамай улахан чааскыттан иһэн көрдө. Онтон орто ньуосканы ылан орто чааскыттан иһэн көрдө. Онтон кыракый ньуосканы ылан күөх кыракый чааскыттан истэ. Мишутка миинин барыларыттан бастыҥ дии санаата. Кыысчаан олоруон баҕаран көрбүтэ, остуол аттыгар үс олоппос турар эбит. Биир улахан Михайло Иванович киэнэ, онтон кырата Настасья Петровна киэнэ, оттон үһүс кыракый күөх сыттыктаах Мишутка киэнэ. Кыысчаан улахан олоппоско ыттан тахсан баран охтон түстэ. Онтон ортоку олоппоско олорон көрдө да, табыгаһа суох буолла. Онтон кыракый олоппоско олорбута үчүгэй баҕайытыттан күллэ. Кыысчаан күөх чааскыны тобугар ууран аһаан барда. Миинин барытын иһэн баран олоппоһугар түөрэҥнии олордо. Олоппоһо алдьанан кыысчаан муостаҕа олоро түстэ. Туран олоппоһун туруоран баран биир хоско ааста. Манна үс орон турар эбит. Биир улахан Михаил Иванович, иккис ортоку Настасья Петровна, үһүс кыракый Мишутка киэннэрэ. Кыысчаан улахан ороҥҥо сытан көрбүтэ киниэхэ олус киэҥ, ортоҕуга сытан көрбүтэ олус үрдүк, кыраҕа сыппыта кырабаата киниэхэ сөрүү сөп эбит, онно утуйан хаалла. Эһэлэр дьиэлэригэр хоргуйан кэлэннэр эбиэттиэхтэрин баҕарбыттар. Улахан эһэ бэйэтин чааскытын ылан көрөн баран, ынырык куолаһынан ырдьыгынаабыт: «Мин чааскыбыттан ким иһэн көрдө?» Настасья Петровна бэйэтин чааскытын көрөн баран чаҥкынаабыт: «Мин чааскыбыттан ким иһэн көрдө?» Оттон Мишутка кураанах чааскытын көрөн баран синньигэс куолаһынан ньааҕынаабыт: «Мин чааскыбыттан ким аһаата уонна барытын иһэн кэбистэ?» Михаила Иванович бэйэтин олоппоһун көрө түһэн баран ынырык куолаһынан ырдьыгынаабыт: «Ким мин олоппоспор олорон көрдө уонна оннуттан хамсатта?» Настасья Петровна бэйэтин олоппоһун көрө түһэн баран обургутук чаҥкынаабыт: «Ким мин олоппоспор олорон көрдө уонна оннуттан хамсатта?» Мишутка алдьаммыт олоппоһун көрө түһээт ньарылаабыт: «Ким мин олоппоспор олордо уонна алдьатан кэбистэ?» Эһэлэр хосторугар аастылар. Ким мин таҥаспар сытан имитэн кэбистэ? Михаил Иванович унурук куолаһынан ырдьыгынаабыт. Ким мин таҥаспар сытан имитэн кэбистэ? Настасья Петровна олус улахана суохтук чаҥкынаата. Оттон Мишутка ыскамыайканан салҕанан оронугар тахсаат, синньигэс куолаһынан ньарылаата. Ким мин ороммор сытта? Онтон кини эмискэ кыысчааны көрө түһээт, ким эрэ кинини өлөрөн эрэринии сарылаата. «Бу баар, тутуҥ, тутуҥ, бу баар, бу баар, тутуҥ даа, тутуҥ!» Кини кыысчааны ытырыан санаата. Кыысчаан хараҕын аһаат, эһэлэри көрдө да, түннүгүнэн таһырдьа ыстанна. Түннүк аһаҕас эбит. Кини түннүгүнэн ойон тахсаат, сүүрэ турда. Эһэлэр кинини сиппэтилэр.